En SQL también es posible crear una tabla nueva a partir de una tabla que ya existe. Por ejemplo, podríamos estar interesados en tener almacenada solamente la información correspondiente a los campos género, edad y el tiempo que le tomó en llegar a la meta a los corredores. Para crear con estos campos una tabla nueva sobre la que estemos llevando a cabo consultas de una manera más eficiente. Para hacerlo, Vamos a utilizar el comando SELECT indicándole los campos de la tabla Maratón Nueva York en los que estamos interesados, que en este caso, como mencionaba hace un momento, son el género, la edad y el tiempo que le tomó en llegar a la meta a cada uno de los corredores. Una vez que le indicamos los campos en los que estamos interesados, colocamos la palabra clave INTO, seguida del nombre que queramos asignarle a la tabla que estamos creando. Yo le pondré Maratón Nueva. Utilizamos el comando prompt para indicarle la tabla de donde tomará la información, que, como ya dijimos, se trata de la tabla Maratón Nueva York, la cual contiene más campos, como son el número de competidor, el lugar en el que llegó y el lugar de procedencia de los corredores. Ejecutamos el código, refrescamos la información y le pedimos que nos despliegue la información contenida en la tabla que acabamos de crear.